El extractor eólico LC, fabricado en aluminio o acero galvanizado, diseñado para la extracción de aire con ayuda del viento circundante. Eficaz para diferentes necesidades de extracción de aire en almacenes, naves industriales, áticos, bodegas y talleres. Cuenta con 22 aspas aerodinámicas que eliminan cualquier desbalanceo y evitan la entrada de lluvia. Además, dispone de un doble sistema de drenado y una tapa superior troquelada que da rigidez y estructura al equipo. Este accesorio permite la liberación de calor, humos, vapores y gases en suspensión, con sede salida de aire donde la inyección de aire es positiva. Con su construcción duradera y características de diseño, el extractor eólico LC es una opción confiable, eficiente para la extracción de aire en una variedad de aplicaciones industriales.